Y buena mi gente de TikTok y YouTube, aquí ya estamos con el 16 valvuleta, ya le hemos puesto escape, hemos terminado esa fase ya, todo tramo de acero, Ah, como suena, suena guapo, agua de la condensación. Ya tenemos todo el escape ya, todo de acero, su flexible, sus abrazaderas, sonda lambda, acero, catalizador, segundo tramo silencioso, todo acero, hasta este, y este está vaciado ya, ese está recto, todo acero, mira, todo hecho por mí, chavales. Vamos a ver cómo suena el 16 valvuleta. Visto cómo suena, y petardo y todo lanza el hijo puta, Bueno, se ha quedado, chavales,